Vamos a voltear la hoja en forma horizontal. Y vamos a comenzar haciendo un barco. Vamos a hacer una línea curva. Y la vamos a cerrar con una línea horizontal. Una línea recta. Para hacerle un detalle, le vamos a hacer una línea encima del barco. En medio vamos a hacer un asta para que las velas se detengan. Vamos a hacer las velas en forma triangular. Una de cada lado. Y a un lado vamos a hacerle el timón. El timón es como el volante de un barco. Vamos a ponerle un timón con un semicírculo y un círculo más pequeño en medio. Después le colocamos unas líneas de esta forma. Y vamos a hacer el semicírculo más grueso, haciendo uno más grande alrededor. Vamos a hacerle los semióvalos que le faltan a nuestro timón para darle dirección. Vamos a hacer el mar. Hacemos unas líneas curvas. En la parte del mar vamos a hacer espirales. Estas espirales nos van a ayudar a darle movimiento al agua. Hacemos varias espirales y lo demás lo vamos a rellenar con líneas onduladas.
En esta esquina vamos a hacer el sol. Para eso vamos a hacer un semicírculo y le vamos a poner los rayos con unos óvalos muy largos, de esta manera. Y así es como debe de quedar nuestro dibujo a lápiz. Vamos a empezar con las pinturas. Ponemos a la mano las pinturas, los pinceles, el agua, nuestro vasito con agua para limpiar el pincel, el trapito húmedo. Y vamos a tomar el pincel redondo. Como habíamos dicho, el pincel redondo lo vamos a utilizar para hacer los contornos y los detalles. Yo voy a empezar a pintar las velas de mi barco. Las voy a pintar rojas, pero tú las puedes pintar del color que desees. Vamos a empezar entonces con los contornos, con el pincel redondo. Yo voy a escoger el mismo color de las velas para pintar el timón de mi barco. Como lo dije anteriormente, puede ser del color que tú quieras. Entonces, con este mismo pincel, como el timón es más detallado, vamos a utilizar este mismo pincel. Y lo vamos a pintar completamente. Aquí yo ya voy a cambiar de color. Para eso siempre acuérdense de quitar el exceso de pintura y limpiar el pincel con nuestra agua y trapito húmedo, que no quede ningún resto de pintura para que no se combine con los demás colores. Continuamos con el pincel redondo. El asta también es delgadito, por lo que lo vamos a pintar con este mismo pincel. Después proseguimos con el barco, con la parte de abajo del barco. Thank you.
Ahora pintamos los contornos del sol. De la misma manera, con el pincel redondo, pintamos todo el contorno del sol y los rayos los vamos a pintar completamente con este pincel. Ahora tomamos el pincel cuadrado y vamos a rellenar las partes que hemos contorneado. Con el color azul vamos a hacer los contornos del cielo, de esta manera.
cambiamos el pincel cuadrado y volvemos a rellenar. También con el color azul vamos a hacer las líneas de los espirales y las curvas del mar. Thank you.
Una vez que tenemos listas las líneas, vamos a pintar nuestro mar colorido. Como lo dije anteriormente, tú vas a escoger los colores que quieras o puedes escoger los mismos que yo. Aquí utilizarás el pincel redondo porque son espacios muy delgaditos. Con el primer color vamos a empezar a pintar espirales, pero en los huecos, sin pintar lo que ya hemos pintado azul. Y vamos a dejar intercaladas las líneas para que no se junten en la hora de meter los siguientes colores, así como aquí.
Si tu cielo ya está seco, ahora puedes pintar las nubes. Con el color blanco vamos a hacer las nubes. Vamos a dibujarlas primero con el pincel redondo. Y si se te facilita, las puedes rellenar con ese mismo pincel. Si no, utilizas el cuadrado. Con un azul marino o negro vamos a dibujar ahora unos pajaritos. Los vamos a hacer con dos líneas curvas. Y listo, está terminado.